Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 3, a neu 13 pan 19. Mual tungah Jesu kahto a, ama deih mite a sap khit ciangin ama kiangah amaute a pai uh hi. Tua ciangin amah in nungzuipite ci-a min a vawh 12te teelkhia a, amah tawh a omkhawm ding, lungdamna thu a tangko ding le dawite a hawlkhia dingin thuneihna za a pia hi. Tua ahih manin 12te in Simon Peter min a piak, Zebedi tapa James le a sanggampa John, Vanging tapate cihna ahi Boanerges ci-a min a piak, Andrew, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus tapa James, Thaddaeus, Kanaan mi Simon le amah a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.